Kukhala athanzi, kaya mukudwala kapena muli bwino, tonse tikuyenera kusamalira matupi athu kuti tikhale athanzi ndi mphamvu. Pali zinthu zimene tingachite kuti tonse tikhale athanzi, ndipo tiona zina mwa zinthu zimenezi tsopano. Mbali ina yokhala ndi thanzi ndi kukhala ndi kadyedwe ka thanzi. Nkofunika kukhala ndi chakudya chimene chili ndi magulu onse a zakudya. Onetsetsani kuti mukudya zipatso zambiri ndi ndiwo zamasamba. Zipatso ndi ndiwo zamasamba ndi zodzaza ndi mavitamini ndi maminerals amene ali opatsa thanzi kuti thupi lanu likule bwino ndi kukhala lamphamvu. Nkofunikanso kudya zakudya zimene zili ndi zokulitsa thupi monga mkaka, mazira, ndiwo za gulu la nyemba, nyama ndi nsomba. Moringa powder ndi wabwino kwa inu chifukwa ali ndi vitamini ndi maminerals ambiri amene amakupatsani thanzi. Tichepetse kumwa zakumwa monga juice, sobo zili ndi shuga wambiri, ndipo m'malo mwake tizimwa madzi ambiri omwe ali otetezedwa bwino. Zakudya zokazinga, knickknacks ndi zakudya zina za musitolo zizidyedwa mwa apo ndi apo. Musayike shuga kapena mchere wambiri mu chakudya chanu. Sipuni imodzi ya shuga mu tii wanu ndi kamchere pang'ono ndi zokwanira. Uchi ndi wabwino kwambiri kuthira ku tii ndi zakudya kuti zitsekemere. Mukuyenera kugwiritsa ntchito uchi chifukwa ndi amene ali opatsa thanzi. Onetsetsani kuti mukumwa madzi okhawo amene ali aukhondo, amene atenthetsedwa kapena kuthiridwa mankhwala pamene mukulandira thandizo la chemotherapy kuti asakudwalitseni. Ngati mwapatsidwa mapaketi achiponde, amenewa ndi abwino kwambiri chifukwa ali ndi mavitamini, maminerals ndi zokulitsa thupi. Ndipo azakuthandizani kukula thupi, kukhala ndi mphamvu pa nthawi ya thandizo lanu la khansa la kuchipatala. Musagawane mapaketi anu achiponde ndi abale anu kapena anzanu. Nkofunika kudya zinthu za ukhondo komanso kuonetsetsa kuti mukukonza chakudya chanu mwa ukhondonso. Sambani m'manja nthawi zonse musanayambe kuphika kapena kukonza chakudya chanu. Mukuyenera kutsuka zipatso ndi masamba nthawi zonse ndi madzi aukhondo musanadye. Izi zimachotsa litsiro ndi zimene zingakupangitseni kuti mudwale. Onetsetsani kuti nyama yanu ikhale yotentha kwa nthawi yayitali pa moto ndipo yaphikidwa bwino. Musapsereze chakudya chanu pamene mukuwotcha, ndipo musamwe zakumwa zimene zili zotentha kwambiri chifukwa izi zitha kukutetezani ku khansa yapakhosi. Musadye chakudya chimene chakhala chosavundikira nthawi yayitali. Chakudya chosavundikira chimawonongeka ndipo chitha kukudwalitsani, kusanza ndi kutsegula m'mimba. Zakudya zophikidwa kumene ndi zabwino kwambiri kwa inu zikadyedwa nthawi yomwe zakonzedwa. Mbali ina yokhala mwa ukhondo ndi kuziteteza ku matenda, ndipo pali zinthu zambiri zimene mungachite. Musakhale pafupi ndi anthu amene akudwala matenda opatsirana kuti angakupatsireni matendawo. Anthu amene atentha thupi, chimfine, chifuwa, kutsegula mimba kapena amene apezeka ndi chifuwa chachikulu atha kukupatsirani matenda awo. Yesani kupewa gulu la anthu ndiponso nyumba zodzaza ndi anthu. Pewani malungo pogona m'masikito nthawi zonse. Nkofunika kuti muzisamba m'manja nthawi zonse musanayambe kudya ndi pamene mwabwera kuchokera ku chimbuzi kuti muonetsetse kuti mukhale aukhondo nthawi zonse. Onetsetsani kuti nyumba yanu ndi yaukhondo ndi yosamalidwa bwino. Sambani tsiku lililonse kuti mukhale aukhondo. Pitani ku chipatala nthawi yomwe mwatentha thupi kuti mukathandizidwe ndi drip ya mankhwala opha tizilombo toyambitsa matenda kuti mukhale athanzi ndi amphamvu. Nkofunika kwambiri kumamwa mankhwala anu onse. Nkofunikanso kuti muzipita ku chipatala kukalandira mankhwala a kansa, chemotherapy, ndi kuwotcha kansa yanu, radiation, mu nthawi ya maulendo anu onse. Bwerani ku chipatala nthawi zonse kukalandira thandizo la chipatala pamene adokotala anu akuwuzani. Tcherani nthawi ndi tsiku pa mafoni anu kuti musayiwale kumwa mankhwala kapena tsiku limene mukuyenera kubwera ku chipatala. Imwani mankhwala anu onse amene mwauzidwa ndi adokotala ndi musakhale osamwa. Nkofunika kwambiri kupitiriza kumwa mankhwala anu ena akuchipatala pambali pa mankhwala anu a kansa. Ngati muli ndi kachilombo ka HIV, nkofunika kupitiriza kumwa ma ARV tsiku lina lililonse mosadumphitsa. Ngati muli ndi mavuto ena ngati kuthamanga magazi kapena timati BP kapena nthenda ya shuga, nkofunika kwambiri kuti mupitirire kumwa mankhwala tsiku lililonse kuti mupitirire kukhala athanzi. Ngati muli ndi chifuwa chachikulu TB, mukuyenera kumwanso mankhwala anu tsiku lina lililonse ndi kumalizitsa thandizo la chipatala lonse. Kukhala ndi khansa kutha kukhala kochititsa mantha kwambiri ndipo kutha kubweretsa kusintha kosiyanasiyana m'moyo wanu. Anthu ambiri amakhala ndi mavuto ambiri ngati kudandaula, mantha, kusowa mtendere, kusasangalala, kupsa mtima ndi kukhumudwa kwambiri. Nkofunika kudzisamala ndi kulankhula ndi anzanu ndi okondedwa anu pamene mukumva zinthu ngati zimenezi ndi kuwalola kuti akuthandizeni. Odwala ambiri amapeza mtendere pamene akupemphera kwa Mulungu kuti awathandize kuchira, ndipo timalimbikitsa zimenezi. Koma kupemphera kudzichitidwa limodzi ndi kumwa mankhwala akuchipatala nthawi zonse. Chonde lankhulana ndi madokotala anu, atsogoleri a zipembedzo, makolo ndi alangizi kuti mulandire utsogoleri ndi uphungu pamene musakumva bwino kapena mwapsinjika. Musachite manyazi kufikira odwala anzanu ku chipatala ndi kugawana zakukumana nazo zanu ndi kulimbikitsana. Thanzi lanu la m'malingaliro, mtendere ndi mtendere wanu wa mumtima ndofunikiranso ngati moyo wanu wathupi. Ngati muli ndi khansa, pambali pakudya zakudya zamagulu ndi kuzisamalira, nkofunikanso kupitiriza kutsata malangizo a umoyo wabwino. Khalani okuchita masewero olimbikitsa thupi mmene mungathere. Kayendeni, gwirani ntchito kumunda, sewerani mpira wa miyendo ndiponso konzani pakhomo panu. Pa nthawi yomweyo nkofunikanso kupuma. Khansa ndi thandizo lake la chipatala zimapangitsa thupi lanu kugwira ntchito yolemetsa, ndiye mukuyenera kupuma ndi kupatsa thupi lanu nthawi yoti libwerere mphamvu komanso kuti lichire. Khalani ndi mkamwa mwaukhondo potsuka mano anu kawiri pa tsiku ndi chotsukira chofewa kapena kansalu ndi mankhwala otsukira m'mano. Samalani moyo wanu pogonana ndi kudziteteza ku matenda opatsirana pogwiritsa ntchito makondomu. Khalani ndi okondedwa mmodzi komanso khalani okhulupirika. Samalani okondedwa wanu ndi kuwathandiza, kuwaonetsera chikondi ndi kuwalemekeza. Musasute, fodya atha kuononga ma cells anu ndi kuyambitsa khansa, kuvutika kwa kupuma ndi mavuto ena. Chepetsani kamwedwe kanu kamowa ndipo musalole kuti muledzere. Dzitetezeni kudzuwa pakuvala chipewa ndi zovala zodziteteza pamene mwakhala pa dzuwa tsiku lonse. Phimbani mutu wanu nthawi yozizira kuti muzimva kufunda. Ikani chidwi pa zinthu zomwe mungakonde kuchita moyo wanu ndi zimene zimakusangalatsani. Dziwani thupi lanu, lankhulani ndi adokotala pamene muli ndi mafunso kapena china chake chakuonekerani kuti sichili bwino thupi lanu. Musachedwetse thandizo lanu la chipatala. Pali chiyembekezo cha khansa. Khansa itha kuchizidwa. Zikomo kwambiri.